Hey guys, jotono sari kaham jotono lam sawan YouTube channel ఇంకా తినే sari ko tamu kanya ono puno gana nai tungda ani blog no jaya sak antabu wak timbagui life ang tanai ang tabu ani wak no life ang tanai charanai tamning ke asene pechi ni kotin tamuni sanai mai ke chana sanai ya wak pechi simik chana na yung ke ang tine bono life ang tanai charanai chara cha nagena gato ang no life ang tan mani ai life ang hello mani phunu gana bono butike charanai ke jaya sang nai tongdi 2,000 years later. Gatabu ko life ang rabai gra kha tabu bono wakna charna bagai ready khanyai gatabu bothi bai o life ang kisa ton mano jaga tonoi regenai noganti hamya rokanai tammanai di tamningke atui noganti hamya pano borok bwkha kaham chicheng hingke ono jaga tonui faikhe tabu ani life ang no jaga hingke ang o tabu wakna charnani saimi chara chana wak to bo ang tino bo rai naikha hingke asnai bai chaka bo chaka chaya khe bo mai mari sinai ta hingke o wak life ang chakha hingke ang nongno phunuk malia tamni hingke video darom yang wak no da life ang charana hingke ang tabu kisa nog ni samung kaina bagui ungoi tongo hingke camera setting kailagra ka tabu nog ni samung kainai hingke norog naitongdi hingke nog ri kisa kuruk tongma ba thebai marana nang tongkha ta asukhe selo nog ni samung kaina rok tamoni sanai ignore khaide ani. Hingke almost ani samung rok rirok thepbai ka ang tabu asuk to sal thangya ko to bo ang mai simung kono box sanai tabu kisa abo norok naitongdi hingke damo kisa mai box sagana kolom suka kolom jora tamjani hingke kolom chai je malia asukhe borok no kolom rwo thong hingke tabu kisa nog ni samung rok khainai gana hingke ang thasingo mamung sungnani samani mamung sunglia nog ni samung khaijaknai tongkha hingke nog ni samung khai tongo iko tabu tui dana bagui tui dai tubaikha nog ni
samangse khaibe kongka my box ni mane box jabuya oke ani ida ba kya tabo alka samang khaine phono gana nangna nai tongdi nangna kaisa jinis phono gana nai di ika nai di chini lesu ko mona sanai tongka chaksuru tongbai kya takalai doti masa thotok lesu ule thaika haisi bupang sikon sa asuk thaika angkai uyang okulok rogo bo tongo iko mona nai tongka takalai lesu thaskeno thaika naika mona bo nai tongka hingke ko thaisuk bo thaisa thaini si thaio thaisuk komse thaisuke komse thaisuk asuk thaia hingke jotono no hambai ani video no jayak sanai tongma bagui asuk mane mamui songma rok phunuk manliya tamoni hingke salchi thangya bo mamui sono bono songui se manliya yang phatani samung kai tongjak hingke mamui songmani video phunuk hingke logoi thangnai abo bagui phunuk manliya next time no mamui songmani video phunukgano hingke tini ni vlog asuk no tei bo kaham kaham vlog pai tongo.